пістің хакас газетазына 90 чыл толчатханда, ол улуғ ӱлӱкӱн. Піс сала 100 чыл нимес, ӱнібіс сых парып, чон чоохтанча газетада. Хаҷаннаң сығара, пастағы кӱн, пастағы номердең сығара. Мин аны хығырбаам, че 50 чыллардаң сығара хығыр сыххам. Студентка пол парғанда, паза студент соонаң ӱгренчеткенде, ӱгредиим тоозылған соонда газетаны сыбыра хығырчам. Хығырардаң полар, анда тоғынғам 5 чыл, тілбесчі полып ӧӧнінде. Мин прайзын алғыстапчам пістің «Хабар» газетаның журналистерін. Пӱӱнгі газета, мин хынчам, хайзы кізілерге кӧңнілеріне кірбинчеткені пар полар неке. Че мин пу газета уғаа хынчам. Хыринаң хырина прай хығыр салчам полған на номерді. Аннаңар ӧрінчем, хакас чонның ӱні анда пар ла полча. Кӧп-кӧп хакас олаңай тоғысчылар, тоғынҷылар, чиновниктардаң пасха, пасха даа специалисттер кӧп пасчалар, олаңай трактордаң тоғынчатхан, мал ӧскіріп тоғынчатхан, чир тоғынчатхан кізілер прайзы чоохтанча ол газетада. Вот анзына уғаа тың кӧңніме, анзы тың кӧңніме кірче. Мин позымның чонымны чоохтирға тідінчем, ам на читіре піліп одырчам. Но ниме дее чуртапча, хайдағ чон, хынығ, хынығ чон полтыр пістің хакастар. Анзына чоныма чӧпсінчем. Полған на кізі позын сығарып полбинча читіре. Ӱгренгелек анзына. Че полғаны ла чоохтанарға кӱстенчеткені уғаа истіг, уғаа ӧріністіг. Алғыстапчам, хазых полыңар, підӧк ле тоғынып одырыңар. Чахсы журналисттер пар. Ирткен чылларда иң чахсы журналистке санапчам, газетаның пазы полған Семён Константинович Добров. Соондағы чылларда прайзынаң чӧпсінчем, газетаның ӧӧн редакторы Максим Константинович полғанда. Журналист саринаң ол уғаа пӧзік турчатхан кізі полған. Че журналисттернің саринаң прайзы ла профессиональный нимес, че хайдағ-да хынығ пасчатхан кізілер анда парлар. Ол анзына, вот, Евгений Толмачев, Анатолий Султреков, паза кем анда парлар, Альберт Толмашов нимелер. Прайзын даа адап полбассым, но кӧбізі, мағат Елена Сагатаева, хандыра тоғынчатхан кізілер тіп санапчам. Амғы редактор, ідӧк ол, мин сағынчам, Родион Дмитриевич газетаны чахсы апарча. И алғыстапчам прайзын, хазых чӧріңер, піди ле тоғынып одырыңар.